Jason apa Dak? Gue lagi emosi aja nih bawaannya nih. Iya, berubah. Ini ngomong-ngomong, kampung kita ngapa jadi begini ya? Gersang banget. Main layangan kagak bisa, apalagi main gundu. Bingung gue juga nih. Gue sedih ngeliatnya. Pok, kopi pok. Kepala kita puyeng banget nih mikirin kampung kita begini. Yang kaya mah kaya, yang susah mah susah pada. Aduh. Pada kemana bocah susah ya? Emang gue lagi baik begini nih. Kalau gue senang kan kalau teman-teman gue bagi-bagi, ini pada susah nih Pak. Pada kemana nih bocah? Dah, udah susah noh, penongkrong. Sana ah. Weh, orang susah. Pada ngapain lo pada? Sialan banget lu gua dikata susah. Nah itu, kopi satu, orang berempat tuh satu lo. Lu sombong amat bang, jadi orang bang. Lah, dompet gua tuh, dompet gua lihat. Nah, coba deh gue pinjam lidah dikit. Nih, ini gue ikut ini. Aduh, iya. Sialan, sombong amat ente. Gue pengen kopi lu pada semuanya. Oh, ya. Kita ngopi, ngutang aja ya, bayarnya bulan depan ya. Lah, tenang ada gua, tenang aja. Bos. Ada busuran gua mah. Ah, lu lagi Dak, minum apa Dak? Tinggal pilih dah. Bang, tapi motor lu ganteng banget, Bang. Lah, Gudel yang punya, enggak balik lagi. Tapi gua mesen Indomie ya. Ya boleh, mengapa? Kok kita mesen Indomie tuh satu ya, pakai telur. Mumpung ada Bang Gudel. Man. Ikut tegisan bae lagi. Buset, pan si Gudel baru dapat busuran segitu aja. Songongnya udah parah bener dah. Lu ngapa main duit aja sama gua lu? Lah banda-banda gua, bapak gue dapet gusuran. Apa ada iri sama gua lu pada lu? Lah lu apa sombong amat? Lah, semua gua. Ngapa duit-duit gua, ngapa lu pada? Sombong ente bang, karang. Males kita. Udah emang apa sih? Yang penting Bang Gudel jajanin kita. Lu kalau pada gelut aja mau gua kagak jajanin. Nih rencana mah nih gua mau kasih duit nih. Nih, lu dompet gua tuh. Tuh. Kasih mau cepet-cepet sama lu. Lu pada gelut tuh kagak jadi gua jadinya. Lu situ, Bang Gudel jadi ngambek tuh. Gudel minta maaf dulu dah, Bang Gudel dah. Udah bang, gua minta maaf dah bang. Boleh balik. Bagus. Ya bang, udah. Ini minta maaf nih bang nih. Bagus. Bang, kita minta maaf ya. Ini jadi kan jajanin kita. Pok, teh manis nggak jadi ngutang ya? Ini sekarang rokok dah. Sekarang rokok udah bungkus nih. Ya, tenang ada Bang Gudel, beres. Makanya lu pada susah cuma sombong sama gua. Kan kalau ada gua jajanin, gua kasih duit. Enggak lah, pokoknya gua kagak terima. Intinya mah prinsip, kita udah susah mah susah, mau diapain. Udah lah pokoknya gua merah tak. Si Ariel noh, ngambek begitu aja sama gua. Udah susah belagu lagi bocah itu. Lu karena lu pada minta maaf sama gua, nih gua kasih duit nih, gua jajanin 200.000 ya. Tuh, bagi rata. Ini ikhlas, Bang. Ari jadi bagi Ari mah. Ari sombong sama gua itu. Ikhlas ya. Ikhlas banget sama gua mah. Abang kita paling ganteng ini. Ya, udah. Bang, makasih Bang ya. Iya. Udah sama gua dari tadi lu. Kita jadi enak ini. Iya, udah ambil. Ya udah, gua cabut dulu ya. Banyak urusan nih. Ya, Bang ya. Makasih banyak Bang ya. Bang Gudel, makasih Bang. Makasih Bang. Gua dateng ya. Bang, numpang tanya Bang, ini kampung Kunciran bukan Bang? Iya bener Bang. Ini saya lagi nyari orang, namanya si Erwin Gudel. Kenal Bang? Kebetulan nih, ada yang nyariin bocah sombong. Gua kasih tahu aja lah. Kenal nih mah Bang, banyak duit doang itu bocah. Bayar motornya tapi orang gablek. Iya, jadi motor BPKB-nya kan kagak ada nih Bang. Jadi ceritanya, dia ngambil motor, dia beli motor sama orang BPKB-nya belum lunas. Jadi BPKB masih di tangan gua, cuman motor udah dibayar-bayar. Itu bagaimana urusannya? Ya mendingan lu langsung samperin aja. Tapi lu bisa bantuin gue nih Bang, anterin gue yuk ke rumahnya yuk. Ayo gua anterin. Yuk. Bang. Aduh, dia aja Bang. Ini Bang, orangnya Erwin Gudel, anak hidung. Oh iya Bang, sorry nih Bang. Bisa turun dulu nggak bentar Bang? Kamu nggak dapat ini? Ini motor nggak dibayar-bayar Bang, udah 1.560 hari nggak dibayar-bayar, udah gua mau bawa. Gua kagak tahu Bang. Saya bang, saya bang, bang jangan bang, bang, saya bang, bang. Bang, motor lu kenapa dibawa bang? Motor gue telecing dah, nggak punya motor jadi gue sekarang. Bang sini bang. Iya pan. Makanya jadi orang yang sombong. Iya. Mantap. Ya.